Alright, Bulletin Rider dropping in. Yeah boy, drop the bomb. Wow! Nyug. Yan ang mahirap pag hindi ka nagbabacktrack. Yan pa. Daming nyug. Lip yan. Dahan-dahan tayo rito, friend. Puro pa naman dito bata. Padang. Oh, ala. Nandito ako. Nandito ako sa daan. Asa na yung daan, friend? Ala. Wait lang. Mali paningin ko. Lamig. Okay. Ay ko, sabit ah. Padang. Ito na naman yung bato-bato. Kawawa rin ko rito. Padang. Kilang. Alala. Batuhan dito, friend. Ya, arikod ko. Mahirap umilag, puro bato. Ya, padang bato ulit. Yan. Ubus na yung lakas ko. Bato. Lala. Bato ulit. Ay ko. Ayan pa. Lala. Lala. Bato pik. Wah! Hanap yan. Daming harang. Hanap ka, friend. Bato. Daming harang, friend. Patay. Bato pik. Lala. Lagyan mo na lang. Ito, bilid. Patay. Gaga. Harang. Gilid. Patik. Putik yan. Bato na naman, bato ulit. Hindi ko na makita yung mga bato. Kahit na kabisado ko na kung saan nakalagay yung bato. Ito pa. Padang. Banggain mo. Ay. Hirap pag di ka nagbabacktrack. Yeah. Okay, bangga na naman. Ay, bulati. Tik. Lag. Tadang. Ay. Nililisan dito pala. Kaya pala daming harang. Aray. Ya. Wala dada. Ya boy. Upya. Lala. Lang mo. Lala. Bato. Lala. Dito may bato dito. Saan yun? Padang. Kurpada. Wah. Lala. Yeah boy. Baka may harang na naman.
Lala. Oo, yan na. Bato, padang. Isa pa, lipad na lang. Laglag mo. Isa pa, padang. Aso. Kahol na aso. Tulog na aso. Ay, meron. Ano? Yeah boy. Mas maganda pala pag madilim. Malinis yung daan ko sa batuhan. Okay, huwi na. Finish line. Clean ride tayo ngayon. Safe tayo ngayon. Thank you Lord. Sulit. Buti nakuha ko pa yung flashlight ko. Sayang nito. 200 plus na pa naman to. Kahit pa paano. Lugi. Makiagi. Yeah, bye. Banyadero School. Okay. Finish line. Yeah, boy.